lea sa fili ma tofi, filiafa foi le filiga i lenei itu o le malu. Sa usi foi le faataupaia a Tumua ma Pule. Sa filitagaga e sama se mago i le tofa ma le tanoa faalele, aua le afio atu o le tala lea, o lea ua tasi le faafitiga o aleaga, o le Tumua o le Malietoa, a o Tuisamau o le a taumafaia se matou faamatalaga aua Malo i lenei taeao. Ou te manatua fetalaiga i le motusa o le malae o tofiga. Fai mai a ou tu i Faga e tepa i Matavai, ta te sopo foi i Fagamalo ae mapu i Vaiata. Ou te lia foi ma magiti tino i Afuli, ae ou te sopo lava ma le faaeteete i Amouli, Siupapa o Toma, aua Moso ma Fogamoso. A o le malae nei i Nuuuli ma Paepaeuli, se au seeti i le mulinuu lea, ka fia sopo le sami loloto, e faigata ua sua tuitui le tai ua gatalitalia le gataifale. Ka fia alaala foi i le mauga lea le tuasivi o le ituau, aua le seufagafaga le Malietoa na faifai ai, a o le afi mutasi ia Samoa, aua Manuafaiga, ia ua faigata, ua paia ma tagutugutu le ala. Tau ia ina ou faatulou le Maota nei i Falemalama, aua le afifio Maopu, o lea e afio mai le Afioga i le Senatoa, a o le Afioga i le Maopu ia Levu, a liliu i Tumua, ia o le Afioga ia Faamausili. O lea e susu mai usoalii ma taumafalofi, o tapaau o le afioaga, e tausi vaatele i lau fetalaiga, taufetee ma le mamalu o lena itu o le tatou toafa. A ou sopo foi i le aoaotetele o le ituau, se ou te faatulou aua le toafia o alii, le afio Maopu, le afio o le matua, ae tausi e lo outou falevalu. O lea e afio atu le susu atu le Ulumoega e Faleiva, ae Falesefulu i le tama lea le tofa le Falegafulu o le motu. E atoa ai fetalaiga mai ai Saua seia paia Agalega. O paia lenei taeao, lea ua e faamaalo le uafe, lau fetalaiga Taufetee. Ae le maamaafisia ia Tumua ma Pule i lenei taeao. E pei lava ona saunoa atu le Afioga, malele le Afioga Laaulialemalietoa, e le maualafia taeao faapenei, atoa ai Samoa. A le tala lea o lea ua faasausau mai le tama lea, na tausi e Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Atiulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu Saelua, ae a Faatui ma Tootoo pe a sii le sa o Amerika Samoa i upufai o Malo, aua lau Afioga i le Kovana Sili. Mamalu mai foi le Fono Faitulafono, lana Afioga i le Peresetene o Senate, ae a le Fofoga Fetalai, aua le Falekulukuluitao i malae o le Talu, o lou malae o le faautugatagi Falesefulu ma le Motusa. E le vaea le faleooto, o le sopo mai, o le afio mai o le matua ia Pulu, e tausi e kei ma anoalo, le anoalo i fale, launiu saelua, o le lupesiga aua le lutega tovaga i upufai o Malo. Manatu o le susu mai Tootoo, vaeane aua o le komesiga, aua paia o le faigamalo. Se lea ua atoa Samoa ua faafesagai segaula taufetee i lenei taeao. Liu mai le tala lea, ia pei ona e fetalai, lea ua susu atu le Laauli a le Malietoa. O le tama sa Tupua ma sa Malietoa, ia tapuaia Tumua ma Pule, Aiga ma Tama Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Lea e afio atu le Minisita, ia ua afio atu foi si matou Sui Peresetene o le KUKO, lea ua matou omai ma aumai lenei taeao aua le tatou faamoemoe. Mamalu lenei tala na atoa aua Tumua ma Pule, ae matua lava le tuu i tamasa ia o le talalelei. Se o so ta taupega afa ai nei tau le lagi, aua le Maota i Sapaota. Faapea paia ia ma mamalu o le aso, ua paia ai falemalama. a o le maota o le afioaga o Nuuuli ma Paepaeuli. O taeao lea ua e fetalai Taufetee, tauaga matou piama. E le mafai ona tuua i lalo taeao le falesefulu. Pe a mai Tumua ma Pule, le taeao nai Malaetele, le taeao nai Gagamoe ma Malae o le Talu na sunui ai alafale o le manuia, a o le manumalo o lau faigamalo. Le taeao nai Laloifi, Falesau ma Fale o Mavaega, ae a Malaefono ma Saiaulama. O taeao sili ia, a o le taeao ua tumatie, o le taeao nai Falemalama, le taeao nai Nuuuli ma Paepaeuli, tausi e lau fetalaiga tofa. E le i faigofie aso faapenei. Ua loa tausaga le tatou va faamalo, a o le a le mea ua tupu i le taeao nei? Lea ua fesilafai Samoa. O upu lava i Fitiuta, e alalua le taotoga o aiga mai Saua, ae fetaiai mata fesagai. E faapena le aso o lenei taeao. Tau ia ina eseese o tatou ala i Malo, ae tasi lo tatou gafa. Se o le launiu saelua na fai mai le ati pouniu e tasi. O le matou faafetai lea Taufetee i lenei taeao aua le afio mai o le paia i le Faigamalo, faafetai mo le alii taeao. Faafetai mo le faaaloalo, se o Samoa e tiu i ona faalagiga, ae tausi le faaaloalo ma le tatou va fealoaloai. O le faafetai lena i le afio atu o le Afioga i le Palemia. Lea ua matou matau i lenei taeao, ua soo taiao i lau faasoa aua ava, o se ava na tutupu ae i Falemalama, Nuuuli ma Paepaeuli, ae a tuamaota o Maugaolii e afio ai le Tovaga. O se ava na tutupu ae Malae o le Talu aua le Peresetene lea ma le fetalaiga aua le afio mai o le Tofa Tautootoo. Ava ia o lenei alii taeao, faafetai. Lea ua molitai ia ago tamalii, ava tugasi, ua soo lau faasoa Taufetee. Faafetai tele. O le faafetai i lenei taeao, tai lau Afioga i le Kovana Sili. Faafetai mo le valaaulia. E tino lava, ua tino ia fetalaiga ma mavaega o tatou matua i aso faapenei. O fea tatou te saili manuia ai? E tasi lo ta fala, tasi lo ta luga. E tasi lava lo ta gafa, mai ai i le Malaetele seia paia Fili ma Puletuu, o tatou lava e tasi. Ia, o le faamanuiaga aua le afio mai o le Afioga i le Palemia, ia, maua lau lauga Taufetee, aua le tausiga o tama ia, aiga o le Falesefulu ma le Motusa. Maua se tofa manino i lau Afioga i le Kovana Sili, ia e faigata a tala le gafa i Tumua, o oe o le tama a Aiga Salevalasi. Maua se tofa manino i lau Afioga i le Peresetene o le Senate, ia, o lea ua tatou faafesagai, e falevalu le falesefulu, faleiva ia Leulumoega, ia, ae falesefulu atoa ia te oe fetalaiga o le motu. Maua sau fetalaiga tau tootoo a lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aua le Maota Fono. Lau Afioga i le Matua Pulu, maua se tofa manino a se finagalo o lau Afioga i le Matua. Lena foi itu o lea e sopo mai, ia le Afioga i le Maopu, ia e faigata lau Afioga Faamausili, ae sopo atu i Tumua i Malia ma Vaitoelau, ia o fata e tausia lau Afioga i le Faamausili. Soifua laulelei ia Afioga i le Epikopo, ia ae a le tausi Matagaluega, ia faapea foi le Komesina o Leoleo. Manuia ia le toafa ma le falevalu. O le faamanatu a fata i lenei taeao, fai mai ia Epikopo i le faalatiga, attitude, vestitude. O a mea na aumai e le Alii ia foai i lenei aso? O a mea e te maua Taufetee i lenei aso? Tufa ma tatou i lenei aso. Manuia tele lenei taeao, manuia lenei tala na atoa le afio atu o le Palemia, o le Sui Minisita, ia ae a le Vice President, ia ae ola so matou vaivai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Tatou aloava. Fetalai.